Domingas de Araújo Barros loke pájina foun iha mundu boxe feminina Timor-Leste, husi Klubu Benfica, ne'ebé sei reprezenta Timor-Leste hodi bá tuir kompetisaun nivel internasionál iha SEA Games 2025, iha Bangkok, Tailándia, iha Dezembru tinan ne'e. Iha tersa-feira, loron 2 fulan Setembru ne'e, boxista feto dahuluk Timor-Leste, Domingas Barros, selesionadu no sei bá tuir kompetisaun boxing iha eventu prestijiozu internasionál SEA Games 2025 iha tinan ne'e. Hanesan primeira feto timoroan ne'ebé inklina an iha mundu boxing, boxista Domingas hahú halo preparasaun treinu tuku hamutuk ho atleta sira seluk selesaun nasionál, tanba hakarak foti dignidade feto Timor-Leste iha mundu internasionál. Domingas hahú treinu boxing dezde tinan 2015, ho razaun fundamentál ida katak atu proteje an husi hahalok violénsia bazeia ba jéneru, ne'ebé durante ne'e feto sempre sai vítima husi violénsia ne'ebé mane halo ba sira. Aleinde ne'e, Domingas rasik ídola tebes ba boxista mundiál no famozu husi Filipina, Manny Pacquiao, ne'ebé inspira nia hodi sai boxista. Foi a primeira vez feto inklui iha ASEAN Games 2025 ida-ne'e. Sente hanesan reprezenta feto, sente orgullu tebes. Ami preparasaun, ami foin hamutuk ho ekipa nasionál iha semana, hamutuk foin treinu hamutuk semana ida ba. Ha'u iha moto, ha'u treinu 100%, maibé 99 koma na'in Maromak, ha'u-nia 1%. Iha ring leten mak ita. Tanba ha'u iha mehi hakarak reprezenta feto ba iha ASEAN Games ida-ne'e. Tanba ha'u hakarak hatete katak feto iha Timor, feto mós bele boxing. Sira motiva ha'u tuir boxing, ha'u haree barak liu feto Timor iha momentu 2015, hetan violénsia barak, violénsia doméstika, iha nasaun ne'ebé nakonu ho traumátiku, la iha ema balu la bele atu ko'alia, no barak liu iha feto ne'ebé mak iha depresaun, ou iha situasaun ne'ebé difisil, la bele ko'alia maibé, se kuandu tuir ha'u-nia esperiénsia, hanesan ha'u hakarak motiva ha'u ne'e, tanba ha'u haree feto barak, mak la ko'alia buat ruma. Maibé iha boxing ajuda tebes, primeiru dixiplina, primeiru konfidensiál, primeiru ba self defense. Ha'u-nia favoritu boxista, Manny Pacquiao. Ema hanesan ha'u-nia favoritu. Tanba nia mai husi ema ne'ebé simples, buat ida ne'ebé laiha, husi zero ba hero. Iha 2015 até agora, ha'u konsege halo exibisaun iha Indonézia, iha Atambua, Ibu, iha Kupang mós, lakon poin. Sin, mostly menang KO. Portantu, iha trajetória desportiva, boxista feminina Domingas konsege reprezenta ona Timor-Leste iha eventu nasionál no internasionál, hanesan iha Indonézia, no agora atu bá tan iha Tailándia. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.